Hola, ¿qué tal? Otro video en vivo. Bueno, ahora digamos que he tenido un pequeño inconveniente. Estoy varado, por lo tanto al estar varado voy a tener que usar algunos recursos para darme calor y bueno, y para beber algo. Así que voy a proceder a usar recursos que tengo en el vehículo, en la moto en este caso. Esto pasa generalmente cuando uno está en el campo y tiene este tipo de inconvenientes. Bueno, vamos a ver, voy a proceder a medida que vayan entrando al, al YouTube, ahí al canal de Facebook, este, para mostrarles cómo hacer fuego con los pocos recursos que tenemos. En este caso, bueno, voy a proceder a desarmar parte de la moto. No sé si se escucha. Vamos a desarmar. Sacamos la cacha. Aquí vemos. Estamos sacando. Vamos a sacar los tornillos. Siempre los ponemos. Ponemos la cacha y ahí ponemos los tornillos para que no se pierdan. Sacamos el otro tornillo. Colocamos ahí. Desconectamos, ya estaría desconectado el sistema eléctrico y lo que vamos a pasar a hacer es a sacar la batería. Sacamos batería. Con cuidado. Bueno, y con esto vamos a ver si podemos, a ver si se alcanza a ver ahí. No sé si se ve la batería. Con la batería vamos a proceder a encender el fuego. Voy a la parte de atrás de la moto. Saco unos cables que tenía previamente, que siempre llevo. Lo que vamos a proceder a hacer, encender el fuego. Entonces, con los guantes, que tengo que hacer es conectar el cable. Si tengo a mano, siempre hay algo a mano. En este caso, bueno, este que ya tengo acá está un poco aislado. Voy a proceder con la pinza que tengo en las herramientas también a pelarlo. Pelamos el cable. Ponemos esto, a ver. Vamos a ver. Mejor el cable de la parte larga. Ahí está. Entonces, ¿qué hice? Fue conectar la batería con un cable y otro cable. Primero sin que se toque. Hola Gabriela, ¿cómo estás? Buenas tardes. Que no se toquen. Que voy a tratar de hacer con esto una chispa. Y como no estoy lejos de casa, tengo tantos recursos, necesito que esto encienda. Entonces voy a correr el casco un poco. Sacar. No tengo otros recursos. Puede haber un poco de basura que junté, o sea, charamasca, que son pedacitos de hierba. Otros más. Tengo esto para prender el fuego. Y voy a proceder a armar una especie de fogata con lo que he ido juntando, porque ya me agarra la noche. Eso es, hasta que termine de arreglar la parte del cárter, el cubre cárter, me agarra la noche y me puedo quedar varado en este lugar. Ahora lo que voy a hacer es, tengo una remera vieja. Con la remera vieja, como no me va a servir mucho, lo que hago es sacar un pedazo
saco un pedazo que me va a servir para darle ignición. ¿Y qué hago? A ver, sigo armando. A ver, tengo un palo y otro, entonces voy a tratar, para que no tenga problemas, de colocar en un cable así en la punta del palo, así. El otro cable voy a hacer lo mismo con otro que encontré. Ahí estaría. Entonces voy a tratar de colocarlo en la punta del cable, del palo, perdón. Nudo. Vamos a ver los recursos. Ahí está. Lo que hago es esto. Ahí está. Bien. Tenemos para maniobrar de esta manera los dos cables. Así. Los vamos a manejar de esta manera sin que se toquen. El pedazo de remera. Y lo que voy a proceder es a ponerlo adentro del tanque donde tengo nafta, o si no, sacar la nafta de acá. Con cuidado. Primero cierro, corro todo. Saco un poco de nafta, embebo. Ahí vemos, embebí en nafta. Lo que voy a tratar de hacer ahora es que esto prenda con la chispa que me dé la batería. ¿Ven? Ahí está. Logré hacer la chispa con esto. Y ahora lo que voy a hacer va a ser prender aquí el fuego, siempre y cuando esté lejos de la moto. Ahí está. Bien, lejos siempre de la moto. Lo que voy a proceder a hacer ahora es a calentar un poco de agua que tengo. Ya lo voy a traer, así la ven. Uy, hay perros cerca de algún campo aquí. Entonces traigo el agua, tengo el agua. Voy a armar la fogata y voy a poner a calentarla. Ahí, a ver si ven. Se va apagando. Trato de encenderlo nuevo el fuego. Ahí va. Para poder calentar el agua, le voy agregando. Ahí está. Bueno, ¿y qué tengo en este caso para agregarle el agua? Algo que he encontrado aquí cerca. Peperina, que es una hierba de aquí de la Sierra de Córdoba. La voy a poner acá para hacerme un té. El té de peperina es bueno para los nervios y para la presión. Así que voy a hacer un tecito de peperina. Mientras tanto, y me pongo a ver si la moto la puedo, le puedo terminar de poner el cárter. Bueno, eso ha sido todo por ahora. Espero les haya gustado. Hasta la próxima.